Boxing. Yang apa dulu lah? Celana olahraga ah. Ini dia celana olahraga. Pegang mau. Paham, lagi 9.000 mah cok. Ditutupi awan. Bagus tapi Langsung cek. pendek asal. Ini ukuran apa ada? Gak ada di buku apa? Pas jo. Ukuran dewasa gitu kan? Ya. Kakak cok. Lupa sih. Nah, aku supaya aku. Soalnya yang bubuk ya lah. Kan temen ya. Uang itu pas berolahraga. Oh, ini yang polos nah. Pakai aja bah. Apa lembal 1, 2, 3, 4, 5 mah. Oh ya 5 mah. Suci ada aku gagal kan. Kan? Bener. Nah, Kan aja. jangan panjang deh. Yang ini aku bingung ukuran pinggangku. Kalau cocok sih besok aku pakai. Walah bahannya sih. Bahan kayu nih. Gebo. Astaga. Ada ya? Ini yang 3 yang hitam nih. Aduh. Berarti yang itu bagus sedang kaku. Ada ya? Pasti. Pas dia lah. Ini tadi bahan apa? Bahan payung kok. Tiga. Harusnya 33. Kan ada lagi ukurannya. Ya udah 33 bukan. Kurang 43. Nih. Ini bawah. Nah, dia katanya 32. 32. Ini sih. Bagus Iya. lah. Enggak. Agak lepas aja. Tapi ini rawan robek. Dia tengah melangkang. Karetnya. Nah, ini sih. Celana aku tuh lo tabung. Itu yang nggak pakai. Celana aku tuh dia yang buat itu. Pancangan. 32. Ini cocok sih, Bang. Ini warna apa? Warna bambu. Abu-abu. Cinta bersama. Selesai dah. Bila waktu tiba, ku menjadi milikmu. Kayak gini kan nyaman sudah sawah. Lihat kan dia sawah yang debut ya, udah pakai kan. Baju baru nih, lihat dong. Aduh, Gak ada baju baru, celana aja. Celana olahraga, tidur. baju baru nih. 9.000 gitu. 9.000 tambah loh bang. Karena saya tabel juga sih. Olahraga. Baru aku mau yang kopi deh. Ingat lambung kita. Kalau udah kena mah cok. Kau ngerekam gak tau tadi? Yes.
Kalian dulu lah. Udah buat